Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad wa ala alihi washabbihi wasallim. Saya bagi pihak majlis mengalu-alukan kehadiran para pelajar, guru-guru dan pegawai-pegawai bahagian pendidikan menengah MARA ke program webinar sesi ke-8 program Jom Score A+ Chemistry SPM 2021 berkenaan tajuk Redox Equilibrium Part 2 yang dianjurkan oleh unit sains bahagian pendidikan menengah MARA. Sebelum kita meneruskan majlis, suka untuk saya mengumumkan kepada semua pelajar, anda boleh menggunakan ruangan Q&A untuk sebarang pertanyaan mengenai topik webinar pada hari ini. Untuk makluman, sesi ini juga akan direkodkan oleh tim teknikal dan boleh ditonton semula. Link kehadiran akan diberikan pada akhir slot ini nanti. Bagi memulakan majlis pada hari ini, marilah kita bersama-sama membaca umul kita Al-Fatihah. Semoga program ini berjalan lancar dan diberkati Allah Subhanahu Wa Taala. Al-Fatihah. Amin amin ya rabbal alamin. Okey, alhamdulillah, syukur kita kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala dengan limpah dan kurnianya webinar Jom Score A+ Chemistry SPM 2021 dapat dilaksanakan pada malam ini. Selamat datang kepada penceramah kita yang berbahagia Cikgu Nur Syazana binti Abdul Majid, Ketua Jabatan Sains dari MRSM Kota Kinabalu. Beliau merupakan seorang guru kimia yang sangat berpengalaman, bermula dari tahun beliau berkhidmat iaitu pada tahun 2012 sehinggalah sekarang. Beliau juga merupakan seorang guru Microsoft Innovative Educator Expert. Tanpa berlengah masa lagi, majlis dengan segala hormatnya berjemput yang berbahagia Cikgu Nur Syazana bagi berkongsi ilmu dengan kita pada malam ini. Dengan segala hormatnya dipersilakan. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, terima kasih kepada Cikgu Mimi. Okey, jadi tak perlulah saya perkenalkan diri saya sebab Cikgu Mimi dah perkenalkan saya. Okey, so Alhamdulillah, first of all, tahniah untuk para pelajar yang berada pada malam ini. Baru pukul 8. Okey, so boleh kita kita ambil masa few minutes dululah. Okey, untuk first of all, okey, you kena faham yang hidup kita ni, okay, life is like a redox reaction lah. Okay, when there is an oxidation, there is always a reduction. Okay, apa yang saya masukkan dekat sini, because you are here. Kalau you berada di sini, itu first step kita untuk nak nak berjaya lah. So bila kita nak berjaya, you kena buat sesuatu di mana you kena sacrifice something lah. Nak sacrifice apa? Sacrifice masa you sikit, okay, games, PUBG yang you tengah main, Netflix, sacrifice sikit. So buang sikit perkara-perkara tersebut, okay, so that kita nak achieve A+. The only way for us to achieve A+ is that kita kena melalui redox reaction tersebut. Kena ada redox dalam diri kita, okay, itu yang pertamanya. Okay, dan kedua, kena remember that exam and also grades are temporary. So, saya nak A+ lah, nak A+ lah. Adakah hidup kita sekadar nak A+ sahaja? Cukup ke? Tak, okay. Tapi apa yang kita nak adalah benda itu, education is permanent. So, kita berada di sini bukan sekadar nak achieve A+ tersebut, tapi kita nak pelajaran itu, pendidikan itu yang kita boleh bawa, yang kita belajar hari ini dan kita boleh bawa sampai bila-bila sekalipun. Cikgu, saya nak belajar redox untuk dapat A sahaja. Buat apa? Okay, tapi redox itu sendiri, for example, benda yang berlaku dalam kehidupan seharian kita, okay, you tengok redox sebenarnya every single time dalam kehidupan seharian kita benda tu berlaku. Contoh macam apa? Nanti kita akan tengok in terms of rusting. Okay, so rusting pun actually examples of redox. Adakah benda tu permanent dalam hidup kita? Ya. Okay, you belajar hari ini untuk pelajaran tersebut, bukannya sebab nak exam, bukannya sebab kita nak grades. Okay, alright, so itu introduction saya. Okay, are you ready? Okay, so untuk hari ini, okay, these are our lesson development. Yang pertama sekali saya akan sentuh berkenaan dengan electrolytic cell sebab sebelum ini, minggu lepas Cikgu Julia dah sentuh berkenaan dengan 1.1 sehingga 1.3. Okay, so for today I will continue with electrolytic cell and then extraction of metal from its source, and then kita akan continue with rusting. Kalau ada masa kita akan continue with exercise lah. So exercise ni saya akan fokus few examples and then ada examples yang saya beri saya akan bagi bersama dengan skema jawapan so that you all boleh
do your own exercises and then tengok balik skema jawapan untuk membantu you. Okay, so first of all, kita tengok in terms of electrolytic cell. Kenal dulu apa itu electrolytic cell. Okay, sebelum ni Cikgu Julia dah ajar you berkenaan dengan voltaic cell. So, apa beza antara electrolytic cell dengan voltaic cell? First of all, paling mudah, electrolytic cell ada bateri. Ini paling mudah, dia ada bateri. Okay, kalau dia ada bateri, oh itu electrolytic cell. Bezanya sebab voltaic cell tak ada bateri. Okay, electrolytic cell ada bateri. Itu yang pertama. Okay, macam biasalah ada wire. Ini tak ada masalah. Okay, and then dia ada 2 elektrod. Dan elektrod. Okay, tulisan saintis sikit. Okay, so elektrod tersebut dalam electrolytic cell must be same. Mesti sama. Okay, mesti sama. Di mana untuk electrolytic cell, macam voltaic cell, kita ada cathode dan juga anode. Di mana kalau dalam electrolytic cell ini, cathode kita tengok kepada bateri. Yang mana satu cathode? Yang mana satu ke metode yang ni? Okay, bila bateri ni pendek ni, okay, selalu orang panggil pendek ni ke metode kan, cathode. Jadi electrode that is attached to it, this is the cathode. This is the cathode. Okay, yang panjang ni, okay, from the battery, yang panjang ni kita follow sini. Therefore, this is the anode. Ini adalah anode. Okay, so sekarang ni bila cathode, this is the negative terminal. Anode adalah positive terminal. Okay, and at the same time, dalam ni kita ada electrolyte. Ada electrolyte. Okay, so dalam electrolyte, it can divide into 2, sama ada cation ataupun anion. Anion. Okay, so sama ada cation ataupun anion. Di mana cathode, cation will move to the cathode. Jadi cation ni apa? Cation. Cation, nampak T tengah-tengah ni. So this will help you that cation adalah positive ion. Dia adalah positive ion. Whereas anode ini adalah anion. So anion will move to the anode. Okay, itu yang you kena remember. Itu first thing yang you kena faham berkenaan dengan electrolytic cell lah. Okay, bila you dah faham benda tu, baru kita tengok satu persatu in terms of, okay, apa itu electrolyte. Okay, saya sebut tadi berkenaan dengan electrolyte kan. So, apa itu electrolyte? Pertama sekali, you kena tahu electrolyte itu substance jenis apa. So, daripada situ, you boleh divide sama ada dia non-electrolyte ataupun dia adalah electrolyte. Okay, so apa itu electrolyte? Electrolyte is a substance that can conduct electricity. Dia boleh conduct electricity in either molten or aqueous solution, okay, and undergoes chemical changes. Dia boleh conduct electricity dalam keadaan molten state ataupun aqueous solution, and dia akan undergoes chemical changes. Itu adalah electrolyte. Tapi kalau non-electrolyte, dia cannot conduct electricity. Tak kisahlah dalam apa keadaan sekalipun, dia tidak boleh conduct electricity in all states. In all states macam mana? Solid pun tak boleh, aqueous pun tak boleh, liquid pun tak boleh, molten pun tak boleh. Tak kisahlah whatever condition sekalipun, dia tidak boleh conduct electricity. So what is example of non-electrolyte? Non-electrolyte is a covalent compound. So sebelum ni Cikgu Fazila dah ajar you berkenaan dengan covalent compound. Okay, di mana dia ada covalent compound and ionic compound. So kalaulah substance yang kita ada tersebut adalah covalent compound. Okay, first of all, covalent compound cannot conduct electricity. Kenapa dia tak boleh conduct electricity? Because it is exists as molecule. Okay, so remember that covalent compound exists as molecule. Okay, because of that, okay, dia tak ada free moving ion. So bila dia tak ada free moving ion, that's why dia tidak boleh conduct electricity. Okay, dia tidak boleh conduct electricity. Alright. And then kalau electrolyte pula, you tengok sama ada benda yang kita ada tu adakah acid or alkali. Contohnya macam kita ada HCl. Contoh macam kita ada HCl. HCl ni dia termasuk dalam acid. Okay, dia termasuk dalam acid. Tapi tengok juga sama ada dia ada water ataupun tidak. Kalaulah absence of water, contohnya kita ada HCl, kita masukkan dekat dalam alkohol. Kita masukkan HCl dalam alkohol. Ada presence of water ke? Tak ada ni, alkohol ni tak ada. Okay, so bila tak ada water, dia tidak boleh conduct electricity. Kenapa? Sebab no free moving ion. Because no free moving ion. But kalau kita ada HCl tersebut, kita dissolve dekat dalam water, okay,
it is being dissolved in water, alright, it can conduct electricity. Kenapa? Because there's a presence of free moving ion. Okay, so kalau you tengok setakat yang saya mention sekarang daripada covalent compound to electrolyte tadi, okay, acid alkali, I keep repeating free moving ion. So it means that bila electrolytes, bila kita sebut saja berkenaan dengan electrolyte, you need to realize sama ada kita ada free moving ion ataupun tidak. Ada ataupun tidak. So kalau ada free moving ion, makanya dia boleh conduct electricity. Kalau tak ada free moving ion, makanya dia tidak boleh conduct electricity. Okay, so I mentioned about acid and alkali. Alright, and then another thing is that tengok sama ada dia ionic compound ataupun tidak. So dia ionic compound ataupun tidak. Right, ionic compound pun tengok sama ada dia solid ke tak. Contoh kita ada NaCl. NaCl, garam dapur tu kan. So garam dapur, okay, NaCl contohnya kalau dalam keadaan solid. Dalam keadaan solid, dia tidak boleh conduct electricity juga. Okay, kenapa? Because it is in lattice structure, therefore dia tak ada free moving ion. Again, I repeat the same thing, free moving ion. Dia tak ada free moving ion, so dia tidak boleh conduct electricity. But in molten or aqueous solution, okay, it can conduct electricity, alright, because there's a free moving ion. Okay, ada free moving ion. So sekarang ni bila kita sebut berkenaan dengan electrolytes, sebenarnya indirectly saya dah mention dah, ini adalah definition untuk electrolyte. So apa yang kena ada? Dia adalah substance yang boleh conduct electricity dalam keadaan molten state ataupun aqueous solution and undergoes chemical changes. So bila saya kata undergoes chemical changes, maksudnya ada perubahan yang akan berlaku dekat situ. Okay, so perubahan tu macam mana? Nanti kita akan tengok in detail sekejap lagi. Okay, satu benda lagi berkenaan dengan conductor. Conductor ni, okay, dia adalah substance yang boleh conduct electricity dalam keadaan solid ataupun molten. Solid ataupun molten, okay, tanpa undergoes chemical changes. Maksudnya kalaulah kita punya conductor tersebut, kita setting dengan copper, at the end of it, dia still lagi copper. Tidak berlaku sebarang perubahan. Itu kita panggil sebagai conductor. Okay, dia still boleh conduct electricity, tapi tidak melalui perubahan. Kalau dia tadi setting copper, akhirnya masih lagi copper. So itu adalah conductor. Okay, kenapa conductor boleh conduct electricity? Because dia ada elektron yang boleh bergerak secara bebas ataupun electrons that is move freely. Okay, so nampak beza. Kalau conductor, we are talking about electron. Tapi kalau electrolyte, we are talking about the free moving ion. So you kena differentiate between the two. Saya ulang lagi sekali. Kalau electrolyte, kita punya fokus adalah ada ataupun tidak dia punya free moving ion. Ion itu boleh bergerak. Okay, alright. So seterusnya, kita tengok in terms of mechanism of electrolysis. So tadi saya dah sebut dah electrolysis ni ada electrolyte. So ni adalah electrolyte kita lah. Electrolyte. Tengok electrolyte tersebut dalam keadaan molten ataupun aqueous. Itu benda pertama. So kita ada electrolyte tak? Ada. Kalau ada electrolyte, molten ataupun aqueous ataupun acid ataupun alkali. So condition itu yang kita kena tengok yang pertama. Okay. So bila saya kata mechanism of electrolysis, yang pertama, saya selalu sentuh movement of ion. Movement of ion to the electrode. Ini benda pertama yang berlaku dalam elektrolisis di mana ion tersebut bergerak dahulu. Ion apa yang bergerak? Sekarang ni saya kata dalam electrolyte kita ada anion dan juga cation. Okay, dalam electrolyte kita ada anion dan juga cation. Okay, kita nak tengok siapa bergerak dulu. Kalau saya akan kata kita tengok dekat anion dulu ataupun anode. Cikgu, macam mana saya nak ingat cikgu? Anion bergerak dulu ke cation bergerak dulu? Mana datang dulu? A ke C? A, B, C, D, E. A datang dulu baru C. So fokus dekat A, which is anode. Okay, anode kita tengok dekat anode dulu. Kenapa? Sebab dalam ni kita ada anion. Ada anion, so dia akan bergerak ke anode. Okay, kenapa saya sentuh anion dulu? Sebab contohnya kalau kita ada NaCl, saya pegang tadi NaCl ni paling mudah. NaCl. Okay, di mana Na ni, ini adalah cation, yang depan adalah cation, positif ion. Okay, so kita ada Na+. Ini adalah anion, which is kita punya Cl-. Okay, so apa yang berlaku adalah Cl- dia akan bergerak ke anode. So dia bergerak ke anode. Okay, dia akan bergerak ke anode. So bila dia bergerak ke anode, apa yang berlaku adalah dia akan jadi Cl2 kan dengan release elektron.
dia kena release elektron dia dulu. So bila dia release elektron dia, okay, elektron release dekat anode ni, okay, so elektron dia akan bergerak di wire. Cicing, cicing, macam tu. Cicing, cicing. Alright. So sekarang ni elektron tadi yang duduk dekat anode dah jadi dekat kathod. Dah jadi dekat kathod. Okay. Dalam elektrolyte ni pun ada cation. Okay. Bila ada cation will be attracted towards cathode kan. Okay. So bila dalam keadaan macam tu, itu yang jadi. Contoh kita ada cathode. Okay. So sekarang ni yang Na plus tadi ni, saya bagi contoh ni contoh Na plus dia akan ambil elektron tersebut. Dia akan gain elektron tu untuk menjadi Na. Okay, untuk menjadi Na. So apa yang berlaku sekarang ni di anode adalah anode, ni saya pegang macam ni, anode. Ni cikgu saya ajar dulu, jadi saya ajar balik apa yang cikgu saya ajar dulu. Anode negative oxidation donate elektron. Okay, di mana negatif, apa yang negatif nanti saya akan fokus kepada E0. Okay, saya akan fokus kepada E0. So apa yang berlaku adalah anode, dia akan mengalami oxidation di mana anode tersebut akan donate elektron. So sekarang ni kalau you tengok dekat sini, nampak ni, dia donate elektron. Kita sukakan sikit. Okay, so sekarang ni anode kita dia donate elektron. Jadi bila anode dah donate elektron, kathod kita akan gain elektron. Okay, kathod kita akan gain elektron. Alright? Okay, so sekarang ni itu mechanism of electrolysis lah. Alright? Jadi ini yang pertama kan. Jadi sebenarnya saya dah sentuh yang kedua, di mana yang kedua adalah discharge of ion. Discharge of ion. Okay, discharge of ion. So bila movement of ion tadi kepada elektrod, dia akan berlakunya discharge of ion di mana okay, anion akan discharge dekat anode, okay, and then cation akan discharge dekat cathode. Akan berlakunya discharge of elektron tersebut di mana anode will donate elektron, makanya kita punya cathode will gain elektron. Okay, so cathode akan gain elektron. Alright, so itu mechanism of electrolysis. You kena faham mechanism of electrolysis ni, baru you nampak apa yang berlaku sebenarnya dalam electrolytic cell. Okay, alright. So next kita tengok in terms of electrolysis. Dalam electrolysis satunya you kena tahu dia punya definition lah. Definition dia di mana saya rasa yang ni sepatutnya you tak ada masalah lah. Definition of electrolysis, saya put note sikit kat sini. Untuk electrolysis, there is a process whereby, okay, kita zoom pula. Whereby, okay, a compound, okay, decomposes into its constituent element, okay, when an electric current, okay, passes okay, through the electrolyte. OUG through electrolyte. Okay, so itu adalah definition of electrolysis. Okay, saya tulis dekat situ, process whereby a compound decomposes into its constituent element when electric current passes through the electrolyte. Okay, so yang itu you kena ingat lah. So selalunya soalan what is meant by electrolysis, itu selalu keluar lah. So kena ingat. Okay, tapi sebenarnya kalau you faham tak ada masalah pun, you boleh tulis sahaja dekat situ. Okay, so kalau you tengok cikgu-cikgu you yang sebelum ni macam cikgu Mimi, cikgu Amy, cikgu Fazila kan, semua dah menekankan di mana kalau definition you kena tahu apakah dia punya karakteristik, bahan yang kita ada, and then keduanya adalah dia punya karakteristik. So ini electrolysis adalah proses. So proses di mana karakteristik ni, inilah compound decomposes into its constituent element when an
electric current passes through the electrolyte. So itu adalah dia punya karakteristik. Okay, so dalam electrolysis kita buat penekanan sama ada dia adalah molten ataupun di dalam keadaan aqueous. Okay, aqueous solution. Alright, so you kena tahu di mana kalau dalam keadaan molten ni kita melakkan saja. So contoh macam tadilah, contoh saya guna yang paling senang adalah NaCl. NaCl bila kita panaskan, kita heatkan sahaja, takkan ada penambahan ion lain dekat dalam tu. Okey, tidak ada penambahan ion lain di dalam itu. So bila you panaskan saja, you akan dapat Na+ dengan Cl- sahaja. Okey, di mana cation kita adalah Na+, anion kita adalah Cl-. Tapi bila aqueous kita dissolvekan in water. Okay, we dissolve in water. Alright, so bila kita dissolve dalam water, what happen is that, okay, contoh macam tadi lah kita ada NaCl, kita tambahkan pula dengan water, maksudnya, okay, water ni akan berlakunya dissociation. Okay, dissociation of water occur, so dia akan jadi H2O. Okay, so dia akan jadi H+ ion dan juga OH- ion. So instead of kita ada NaCl sahaja, Na+ dan juga Cl- sahaja, we also have H+ and OH-. So aqueous ini ada lebih daripada satu ion yang kita perlu consider. Okay, but for molten it is easier. Sebab dekat cathode ada satu sahaja ion yang akan bergerak, whereas dekat anode pun ada satu sahaja ion yang akan move to the anode. Okay, so dekat aqueous ni nanti kita akan fokus pada factors affecting electrolysis for aqueous solution. Okay, alright. So kita tengok dulu untuk molten compound. Jadi dalam molten compound, for example saya kata tadi, dalam ni saya ada molten lead. Okay, molten lead kita ada lead bromide sahaja. So bila ada lead bromide, kita markkan dia, maksudnya dia akan jadi Pb2+ dan juga Br-. Okay, dia akan decompose. Jadi Pb2+ dan juga Br-. Okay, so bila dalam keadaan macam tu, contoh macam ni kan, saya selalu buat, kita ada cathode dengan anode. Okay, kita ada cathode dengan anode. So cation yang akan bergerak ke cathode adalah Pb2+. Okay, dan anode yang akan bergerak ke ke anode adalah Br-. Anion yang bergerak ke anode adalah Br-. Okay, so ni easy peasy lah. Jadi kalau soalan tanya cathode, ion attracted to the cathode, it is Pb2+. Whereas anode, Br-. Very direct question. Okay, half equation. Pb2+, biasanya metal dia akan jadi atom. Okay, so Pb2+, dia akan discharge tu maksudnya dia akan buang charge dia lah. Tadi ada charge, sekarang dah tak ada charge. Okay, so dia akan jadi atom Pb. Okay, jadi kita balancekan dia because ni 2+, kita akan tambah 2 elektron. Okay, so ingat tadi saya kata cathode will gain electron, anode akan donate dia punya elektron. So now Br negatif dia akan jadi molekul Br2. Okay, dia akan jadi molekul Br2. Alright, so bila kita balancekan balik, sebabkan sini ada 2, so sini jadi 2 Br-, tambah dengan 2 elektron. Again, saya ulang anode, ANODE, negatif, oxidation, donate, elektron. Okay, so dia donate elektron. Ni dia donate elektron lah ni. Dia donate elektron. Macam you all lah, bila you all bersedekah kan donate elektron. Tadi ada duit dalam poket RM50. Pergi masjid, kan pergi sembahyang Jumaat kan. Pergi masjid, you all pergi bersedekah dekat orang. Adakah RM50 tu dalam poket you all lagi? Tak. Duit yang you all sedekah tu dah duduk dalam kotak surau tu. Jadi benda tu dekat tempat lain dah. Jadi macam ni lah. Ni bila dia donate, dia dah kat tempat lain dah. Okay, so kita dah donate dah tadi. Alright, so anode dia donate dia punya elektron. Okay, observation. Apa yang you akan nampak? Observation, remember banyak kali, cikgu-cikgu you all repeat banyak kali, observation adalah benda yang kita nampak, benda yang kita hidup, benda yang kita dengar, benda yang kita rasa tak boleh, kimia tak boleh rasa, kau pergi jilat test tube tak boleh. Okay, benda yang kita pegang. Okay, observation, itu benda yang kita akan observe. So dalam kes ini benda yang kita nampak. Okay, benda yang kita nampak di mana sebab Pb, so Pb dia akan jadi dekat sini grey solid. Okay, grey solid deposited. Macam mana pula dengan Br2? Br2 apa yang kita nampak? Kita nampak grey juga ke tak? Okay, Br2 which is brown. So kita akan nampak kat sini brown gas produce. Okay, tulisan saintis boleh kan? Okay, boleh
Alright, produk. Baru kita tengok dekat sini. Produk PB. So, produk kita dekat sini adalah lead, metal. Yang ini Br. So, kita punya jawapan kat sini adalah bromine gas. Okay, bromine gas. Type of reaction. Takkan tak boleh jawab, banyak kali dah ulang. Anode oxidation, anode oxidation, anode oxidation, anode oxidation. So, anode oxidation. Anode adalah oxidation. Jadi, cathode automatik jadi reduction. Okay, cathode adalah reduction. Very easy. Okay, boleh Alright, so next one kita tengok kat sini. Aqueous solution. So, I mention tadi aqueous solution, kita dissolve, so kita punya substance tadi, contoh NaCl. Okay, kita dissolve in water. Okay, kita dissolve dekat dalam air. So, bila kita dissolve dalam air, alright, sekarang ni berlakunya dissociation di mana H2O, dia akan dissociate menjadi H++ dengan OH-. Pada masa yang sama, NaCl, dia akan jadi Na++ dengan Cl-. Okay, maksudnya dekat kita punya cathode dan kita punya anode, apa yang akan berlaku? Akan ada dua ion dekat cathode dan dua ion dekat anode. Ni dia. Okay, so sekarang ni cathode, dia nak pilih nak ambil Na+ ke nak ambil H+. Okay, dia kena pilih. Dia tak boleh ambil dua-dua. Okay, dia tak boleh pilih. Dia tak boleh ambil dua-dua. Dia kena pilih salah satu. Dia kena pilih salah satu. Tak boleh tamak. Okay, so sama juga dengan yang ini. Okay, kena ambil sama salah satu. Okay, so dia kena pilih. Itu yang kita panggil sebagai selectively discharge. Okay, dia kena select salah satu daripada ion tersebut untuk discharge. Sama ada Cl- ataupun OH-. Okay, so kalau nak pilih tersebut untuk aqueous solution, itu yang kita kata dekat situ. Dalam kes ini, to selectively discharge for the aqueous solution, okay, for selective discharge, untuk aqueous solution, ada factors that affect the electrolysis tersebut, the product of the electrolysis. Okay, biasa saya akan buat yang pertama, saya akan tengok types of electrode. Pertama, saya akan tengok types of electrode dulu. Okay, kedua, ni saya kedua, saya akan tengok concentration. Ketiga, saya akan tengok dia punya inert value. Okay, yang ini yang ketiga. Biar last kali saya tengok. Saya tak nak tengok yang tu dulu. Saya akan tengok type of electrode dulu. Okay, kenapa saya nak tengok type of electrode dulu? Tengok sama ada type of electrode kita, adakah ianya active electrode ataupun inert. Contoh active electrode adalah seperti copper, silver. Okay, apa masalah dengan active electrode ni? Active electrode ni dia aktif kan? Jadi dia nak involve sekali dalam reaction tersebut. Macam seronok je nak join sekaki. Okay, so bila dia active electrode, dia akan involve in the reaction. Okay, so active electrode, it will involve in the reaction. Okay, but kalau kita ada inert, contohnya carbon ataupun platinum. Carbon ataupun platinum adalah inert electrode. So bila dia inert electrode, dia does not involve in reaction. Okay, it does not involve in the reaction. Right, so sekarang ni, okay, ni first benda kan yang kita tengok. Okay, yang pertama kita tengok dia aktif ataupun tidak. Okay, kalau yang kita ada sekarang adalah active electrode, contoh sekarang kita ada active electrode, jadi kita terus stop dekat sini. Yang lain tu tak payah tengok dah. Okay, tak payah tengok dah. Itu kita tengok untuk anode. Ni saya tekankan untuk anode. Okay, alright, kita stop dekat situ. Tapi kalau yang kita ada adalah inert, kalau kita ada inert, kita tengok next step adalah kita tengok concentration. So bila kita tengok concentration, tengok sama ada solution yang kita ada tersebut, ada tak Cl-, ada tak Br-, ada tak I-. Ada tak? Ada. Kalau ada, contohnya kalau kita ada HCl. Okay, sekarang ni ada. So kalau ada, tengok sama ada dia value dia less than 0.1 ataupun greater than 0.1. Okay, so kalau dia greater than 0.1, ini kita dah consider sebagai concentrated.
So bila concentrated, kita akan mengambil kira second factor. Kita akan mengambil kira second factor. Tapi kalau less than 0.1 ataupun equal to 0.1, biasanya kita ambil 0.1 ni, kita akan consider as dilute lagi lah. Okay. Alright, so sekarang ni kalau tengok dekat sini, ini 0.1. Di mana kalau 0.1, okay, 0.1. Okay, kalau 0.1 ini dikira sebagai dilute. Ini dikira sebagai dilute. Alright, so kalau ini adalah dilute, okay, so kalau dilute maksudnya kita kena tengok faktor affecting kita adalah E0. Kita tengok E0. Okay, kita tengok E0. Tapi kalau concentrated, kita stop dekat concentration sahaja. Kita stop kat concentration. Okay, kalau E0, step yang terakhir adalah kita tengok E0. Okay, kalau E0, yang saya pegang, cathode. Cathode kan? Cikgu pening lah cikgu nak tengok E0 ni. E0 tak perlu hafal. E0 tidak perlu hafal sebab SEP tersebut telah diberikan dekat dalam exam you all akan diberikan. So tidak perlu hafal. Tapi apa rules yang you pegang? Kalau di cathode. Okay, bila cathode kita ada cation. Positif kan? Bila kita ada cation kita nak tengok apa? Tengok yang more positif. Tengok more positive value. Tengok more positive value of E0. Itu untuk cathode. Tapi kalau anode kan? Anode adalah anion. Anion negatif kan? So kita tengok more negative value. Pegang rules tu dulu. Okay, saya ulang. Kalau E0, kita nak follow E0. Maksudnya kalau cathode, kita tengok cathode, cation kan? So cation positif. So kita more positive value of E0 akan dipilih di cathode. Kalau anode, more negative value of anion akan dipilih di anode. Pegang rules tu dulu. Lagi kita tengok Okay. So ini yang saya cakap tadi lah. Ini yang sebenarnya saya cakap tadi. Okay. So di mana electrolysis adalah aqueous solutions, ada presence of H+ and also OH-. Okay. Jadi dalam keadaan itu, alright, so kita kena buat consideration lah sama ada kita nak guna E0 value, concentration of solution ataupun type of electrode. Okay. Cathode kita tidak berubah. Saya tekankan cathode biasanya tidak berubah. Ni pening kepala ni cikgu nak tengok apa ni cikgu. Saya pegang ni je. Okay. Di mana saya tulis balik sekali cathode. Cation. Cation kan? So more positif. Okay, sebab cation positif ion kan? So, kita pegang E0 yang lebih positif, dia akan dipilih di cathode. Kalau anode, dia adalah anion. Okay, anion negatif. So, kita akan pilih more negatif E0 value. Okay, so tu di cathode. Jadi, cathode tidak berubah. Kalau electrolysis, biasanya dia akan efek dekat anode. Di mana kalau anode, E0 value kita follow more negatif. Tapi kalau concentrated, tengok sama ada halide ataupun tidak. Kalau tiada halide, kalau ada halide, kan dia akan pilih, tengok kalau dia lebih pada 0.1. Baru dia pilih. Okay. Tapi kalau kita ada active electrode seperti copper ataupun silver contohnya, so itu yang akan dipilih. Types of electrode yang akan mempengaruhi dekat dalam reaction tersebut. Okay. Alright. So saya tengok contoh satu. Ni saya tak bagi tahu ni apa faktor ni. Jadi kita tengok sama-sama. Okay. So kalau you tengok dekat soalan tu, di mana kita ada example satu. Dalam example satu tu kita ada yang pertama saya kata tengok apa? Tengok types of electrode. So bila you tengok types of electrode tersebut, yang pertama kita tengok ni karbon. Karbon. Okay. So maksudnya yang pertama type of electrode bukan. Yang kedua tengok apa? Cikgu tengok concentrated ke tak? Ni 0.0 concentrated tak concentrated pun, dilute. Jadi kita tengok yang ketiga adalah E0 value. Okay, so kita tengok factors yang ketiga adalah E0 value tersebut. Okay, di mana? Yang ini kita kata tadi cathode ion attracted. Jangan lupa bila kita ada electrolysis, kita ada cathode dan anode. Okay, so ion mesti ada H+ dan OH-. Sorry. Okay, kita ada H+ dan OH-. Itu benda pertama bila ada electrolysis of aqueous solution. Itu yang pertama. Kemudian kita tengok kita punya solution copper to chloride.
Okay, copper chloride. So kita ada CO2 plus dan juga Cl minus. Jadi menjawab kepada soalan ion attracted, kita ada dekat sini adalah CO2 plus dan juga H plus. Anode macam mana cikgu? Anode yang tu tulislah OH minus dan juga Cl minus. Inert value. Inert value saya kata tadi tak perlu hafal. Okay, you ada dia punya tu, boleh tengok dekat dalam buku teks. Yang ni saya lupa pula tulis. Okay, so inert value H plus kita compare kan. H plus inert value ni adalah 0.00. CO2 plus adalah positif 0.34. Okay, di mana untuk OH minus dia punya inert value adalah positif 0.40. Untuk Cl minus value-nya adalah positif 1.36. Okay, right. Inert value ni saya tulis sebab nak untuk guide kita lah. Okay, jadi kalau tengok tadi, saya kata tadi kita ada cathode, cation kan more positif. Okay, so kita tengok inert value yang lebih positif. So antara dua ini yang mana satu lebih positif? Kosong ke positif ataupun positif 034. Nanti cikgu matematik marah. Jadi yang lebih positif adalah Cu2 plus. So ion will be discharged adalah Cu2 plus. Okay, so yang ini adalah Cu2 plus. Alright, jadi kalau untuk anode tadi saya kata untuk anode dia adalah anion. Jadi yang kita tengok adalah more negatif. Kita tengok yang more negatif. So bila more negatif, cikgu macam mana ni cikgu ni dua-dua ni positif ni cikgu? Ya Allah ya Tuhanku. So yang mana satu yang lebih negatif? Okay, kalau kita buat macam ni, sini positif 1.36, sini positif 0.40. Mana satu lebih negatif? Yang ini pandai, cerdik. Okay, so positif 0.4 adalah lebih negatif. Walaupun dua-dua positif kan, tapi dia lebih negatif. Ini membantu untuk kita guide diri kita nak pilih yang mana. Okay, so dia lebih negatif. So ion to be discharged adalah OH minus. Okay, jadi kita proceed lah. Half equation kita apa? Half equation kita tulis okay, Cu2 plus. Dia nak jadi apa? Dia nak jadi atom kan? Dia jadi Cu. Okay, so because cathode dia akan gain elektron, so dia akan gain 2 elektron. Okay, anode macam mana pula? Anode, so kita ada OH minus. Okay, dia akan jadi 2H2O tambah dengan O2 tambah pula, tambah dengan 4 elektron. Padam sikit. Okay, gitu. Okay, so you balancekan balik, you akan dapat 4 OH minus. So observationnya adalah, so ini adalah Cu. Apa yang you observe adalah di sini brown solid deposited. Yang ini macam mana? Cikgu saya nampak air tak? Air kita tak nampak. Kita tak nampak air tapi kita boleh nampak ada bubble gas. Kenapa kita tak nampak air cikgu? Ini kan solution. Macam mana boleh nampak air? Tak boleh nampak. Yang kita nampak bubble gas. Okay, so yang kita boleh nampak adalah colourless gas, bubble gas produce. Okay, kena sebut ke colourless, kena sebut colourless. Sebab colourless gas itu sebab mungkin jadi brown gas, kita tak tahu. Okay, so sekarang ni kena sebut colournya which is colourless gas. Okay, so produk kita apa? Produk dekat sini adalah copper. Yang ini adalah oxygen gas. Okay, so saya tambah satu lagi kat bawah ni. Apakah observation dekat electrolyte? Okay, sebabkan dekat sini kita ada copper solution. Okay, apa yang berlaku adalah copper solution tersebut dekat dalam solution Cu2 plus. Okay, dia akan pergi ke electrode kan? Okay, so apa yang akan berlaku adalah the intensity of blue copper. Yang akan berlaku adalah the intensity of blue copper to sulfate becomes paler. Apa ni? Paler. Okay, dia akan become paler. Dia akan become paler sebab apa? Sebab Cu dekat dalam solution ni dia dah pergi dekat cathode kan? Dia dah pergi dekat cathode tapi tiada yang menggantikannya. So it means that concentration
of Cu2 plus ion dekat dalam solution dah semakin berkurang. Okay, bila dah semakin berkurang, tiada pengganti dia, maka the blue color of copper 2 sulfate will become paler lah. Okay. Alright, so kalau kita tengok example yang kedua, again kita tengok type of electrode, dia adalah carbon electrode, jadi bukan type of electrode. Okay, yang kedua kita tengok concentration, concentrated lah 1-0 cikgu. Okay, so concentrated dan ada Cl. Makanya kita buat yang ini, kita ada cathode, anode, H plus, OH minus. Okay, so dia adalah solution kan? Right, and then kita ada Na plus, Cl minus. Okay, so sekarang ni, kalaulah dia concentrated, saya ulang banyak kali dia ni. Kalaulah di cathode, yang kita akan follow adalah E0. Tapi kalau di anode, dia akan follow yang concentrated tadi. So yang ini dia akan pilih Cl minus. Okay, so soalan pertama dia tanya ion attracted. So apakah ion attracted? Yang sekarang ni kita ada H plus dan juga Na plus. Tapi dekat anode kita ada OH minus dan juga Cl minus. Okay, E0 value. Untuk H plus, E0 value-nya adalah 0.00. Untuk Na plus, ianya adalah negatif 2.71. Macam mana pula E0 value untuk anode? Perlu tengok ke? Tak perlu tengok dah. Ni tak payah tengok dah. Sebab apa? Sebab kita consider the factor affecting kita adalah concentration tadi kan. So anode punya E0 value ni kita tak payah tengok dah. Jangan pening-pening. Okay, so again, cathode, ion more positif. So yang mana satu more positif? Ni negatif 271, yang ni 0.00. Jadi ion to be discharged adalah H plus. Okay, ion to be discharged adalah H plus sebab dia more positif. Dalam kes anode pula, antara OH minus dengan Cl minus, mana yang kita akan pilih? Kita akan pilih Cl minus. Sebab apa kita pilih Cl minus? Sebab case concentration tadi. Okay, case concentration tadi di mana 1.0 ini dah di-considered as concentrated. Okay, so Cl minus. So half equation, H plus dia nak jadi H2. Okay, dia akan jadi molecule of H2. So you balancekan balik, you akan dapat tambah 2 elektron. Okay, mana Cl minus dia akan jadi Cl2. Okay, you balancekan balik 2 tambah dengan 2 elektron. Alright, so observation H2, apakah observationnya? Dia akan produce colorless bubbles. Yes. Produce. Okay. Whereas dekat anode, okay, dekat anode you akan nampak apa tu? Yellowish green bubble gas produce. Okay, so you akan nampak macam tu. Kadang-kadang buku dia tulis brown gas. Okay, alright, so you tengok yang itulah. Okay, okay, so sekarang ni produk kita kalau H2, so hydrogen gas. Okay, Cl2, yang ini you akan dapat chlorine gas. Okay, alright, tu example kedua. So saya tunjuk lagi satu example. Yang ini, tengok benda pertama. Again, tengok benda pertama kita ada copper. So terus kita tengok types of electrode. Di mana type of electrode, again, dia akan mempengaruhi anode. Cathode macam mana? Cathode kita akan tengok kepada E0. So first of all, again, buat yang pertama, cathode dan anode. Cation yang ada H plus dan OH minus. Okay, and then kita tengok solution kita ada Cu2 plus dan juga SO4 2 minus. Okay, jadi ion attracted dekat cathode adalah H plus dan juga Cu2 plus. Anode kita ada OH minus dan juga SO4 2 minus. Okay, so anode value yang ini H plus sama dengan 0.00, Cu2 plus sama dengan positif 0.34. Anode macam mana? Tak payah tengok. Okay, kenapa tak payah tengok? Sebab kita dah tengok factors affecting kita di mana kita tengok types of electrode. So anode dah tak payah tengok dah. Okay, ion to be discharged. Again, cathode kita pilih mana yang lebih positif. So dalam kes ini yang lebih positif adalah Cu2 plus. So kita akan pilih Cu2 plus. Anode macam mana? Ada ion tak? Ions to be discharged. Ada ke dekat anode? Tak ada. Sebab dia pilih electrode. So tak adalah kat sini. Tak ada. Okay, so half equation dekat sini adalah Cu2 plus. Dia nak jadi Cu. Okay, so tambah dengan 2 elektron. Alright.
anode kita punya copper ni yang akan involve. So dekat situ Cu dia akan jadi Cu2 plus dengan 2 elektron. Okay, plus dengan 2 elektron. Alright, so observation. Observation dekat sini Cu yang terbentuk. Okay, dalam kes ini bila elektrod yang involve, bila elektrod yang involve dekat dalam reaction tersebut, jadi apa yang berlaku adalah ni cathode kan? Okay, so cathode ni dia involve kan? Okay, so apa yang berlaku sekarang adalah dekat kita punya cathode, kita akan kata it becomes thicker. Becomes thicker. Okay, yang ini kita kata becomes thinner. Cikgu, kenapa pula tiba-tiba ni become thicker, ni become thinner? Kenapa tak kata brown solid deposited macam cikgu duk cakap sebelum ni cikgu? Dah gana sebab sekarang ni copper memang brown. Jadi kalau brown color, benda tu dah memang brown. You nak kata dekat situ brown color lagi deposited. You tak nampak tapi you boleh nampak yang dia jadi makin gemuk. Kenapa dia jadi makin gemuk? Sebab tadi copper tu, okay, lagi banyak copper dah melekat kat dia kan. So dia gemuk. Okay, so kita nampak dia jadi it becomes thicker. Tapi kita tak kata brown solid deposited because the copper itself, so kita punya types of electrode sekarang ni, ini dia dah memang colour brown. So kita tak boleh kata yang kita kata brown solid deposited. So yang tadi colour brown, lepas tu colour brown lagi. Apa yang kita nampak? Ada perbezaan ke tak nampak perbezaan brown tu? Tapi yang kita nampak tadi dia kurus kerana gemuk. Okay, so kita kata it becomes thicker. Tapi dekat anode it becomes thinner. So tadi dia gemuk. So bila dia dah jadi Cu2 plus ion, dia becomes thinner. Itu yang kita nampak. So kalau kita punya ni adalah copper, kita tak cakap brown solid deposited. Okay, tapi kita cakap dia becomes thicker ataupun becomes thinner. Okay, so observation dekat electrolyte. Okay, so apa yang berlaku dekat electrolyte kita berbanding dengan tadi, sekarang ni copper adalah kita punya elektrod. So ada penggantian copper ion berlaku dekat sini. Maksudnya setiap copper ion daripada sini, anode masuk dari Cu2 plus, daripada Cu2 plus dia akan pergi ke sini. Okay, maksudnya seorang masuk, seorang keluar, seorang masuk, seorang keluar, seorang masuk, seorang keluar. So the concentration of copper ion tidak berubah. The concentration of ion dekat dalam solution ini, dekat dalam electrolyte ini tidak berubah. Okay, sebab satu copper ion keluar, dia jadi cathode tadi. Okay, and then satu masuk balik. Jadi the concentration does not change. So because the concentration of copper ion does not change, therefore the intensity of blue color copper to sulfate does not change. Okay, it does not change. Alright? Okay. Alright, so kita dah tengok 3 example dekat situ. Very easy. So pertama sekali you kena tahu bila kita ada electrolyte, tengok sama ada dalam keadaan molten ataupun dalam keadaan aqueous. So dalam keadaan molten kita hanya terus tengok apa cation kita, apa anion kita. So cation akan pergi ke cathode, anion akan pergi ke anode. Kalau kita ada aqueous solution, so dalam aqueous solution you kena tengok factors affecting lah. Ada 3 factors affecting, sama ada types of electrode, concentration ataupun inert. Okay, kalau types of electrode kita, contohnya active electrode, copper ataupun silver, okay, itu di anode sahaja. Di anode sahaja dia akan mempengaruhi reaction tersebut. Okay, tapi untuk inert, untuk kita punya cathode masih menggunakan inert. Okay, concentration pun sama. Kalau concentrated dia ada Cl minus ke tak, dia ada Br minus ataupun tidak, dia ada I minus ataupun tidak. Kalau ada and concentrated which is above 0.1, okay, above 0.1 kita consider as concentrated, dia akan mempengaruhi di anode juga, dia akan mempengaruhi di anode juga. Okay, so kalau tak ada semua tu kita akan terus consider dekat anode, kita akan terus tengok pada inert. Okay, so inert value kita pegang rules di mana inert kalau dia adalah cathode, cation yang akan bergerak ke dia, kita tengok more positif. Kalau anode, anion yang akan bergerak kepada anode tersebut, jadi kita akan tengok yang more negatif. Okay, alright. So sekarang ni kita tengok kepada comparison between voltaic cell and also electrolytic cell. Kita tengok comparison antara dua ni. Okay, dia lebih kurang sama tapi tak sama pun. Lebih kurang. Okay, nanti kau tibai je kan. Okay, yang pertama sekali kita tengok dalam electrolytic cell dan juga voltaic cell, kedua-duanya
Elektrod kena deep lah, kena duduk dekat dalam solution tu. Okay, dalam kedua-dua juga anode adalah oxidation reaction. Itu yang saya pegang tadi, ANODE. Okay, ANODE di mana N adalah negatif, okay, negatif. O, okay, sebab kenapa saya kata negatif, cikgu? Kenapa negatif? Okay, baru saya nak tekankan di mana negatif tersebut. Tadi kan saya kata anode, saya kata tadi mana tulis? Anode, anion, more, negatif kan? Ini untuk electrolytic cell, anode, anion, inert dia lebih negatif. Lebih negatif. Tetapi kalaulah untuk voltaic cell masih lagi pegang rules yang sama, anode di mana negatif tersebut adalah negatif terminal. Okay, so kalau dia adalah voltaic cell, anode adalah negatif terminal. Anode adalah negatif terminal. Kalau untuk elektrolisis, electrolytic cell, negatif tersebut kita tengok kepada yang more negatif, inert, itu yang akan discharge. Okay, itu yang akan discharge. Okay, so anode, ANO, oxidation, donate electron. Okay, so anode oxidation reaction, cathode reduction, electron flow from anode to cathode. Yang ni yang saya kata tadi, anode to cathode. Kan saya kata tadi A, B, C, D. Okay, A kepada C. Cikgu tadi kan ajar A, B, C. C kemudian kan. So electron flow daripada A ke C. Electron flow daripada A ke C. So electron flow daripada A0 ke cathode. Okay, alright. Itu. Okay, tapi untuk voltaic cell, dia punya differences adalah yang pertama, dia adalah electrical energy to chemical energy. Kenapa? Because dia ada battery. Okay, dia ada battery and then the price of metal mesti sama. Price of metal mesti sama. Okay, and then biasanya the blue color of copper sulfate tidak berubah sebab kalau kita ada copper, the intensity of blue color tidak akan berubah if we have the copper sulfate solution. So intensity tidak akan berubah. Okay. Dia punya anode ataupun cathode dekat dalam voltaic cell, dalam electrolytic cell, it depends on the battery. Yang ini, it depends on the battery. Okay, tapi untuk voltaic cell, negative terminal adalah anode, okay, positive terminal adalah cathode. The blue color of copper to sulfate kalau dia guna because it has different pair of metal, okay, so biasanya dia akan become scalar. Okay, the intensity will decrease lah, okay, dia akan become scalar, okay, and then pair of metal berbeza. Pair of metal berbeza sebab kalau you tengok sebelum ni cikgu Julia ajar, dia ada electrochemical series kan. You belajar electrochemical series di mana dalam electrochemical series tu, okay, yang atas, okay, yang berada di atas daripada dalam electrochemical series tersebut, dia akan jadi negative electrode. Okay, kalau you perasan, kenapa saya tinggalkan A ni? Sebab atas negatif. So apa yang you boleh guna dengan perkataan inert ini sahaja, you boleh pecahkan untuk voltaic cell dan juga electrolytic cell. So untuk voltaic cell, you pegang atas negatif oxidation donate electron. Saya ulang, untuk voltaic cell, you pegang atas negatif. Negatif tu apa? Negatif terminal. Atas negatif oxidation donate electron. Atas tu apa cikgu? Atas dalam electrochemical series. Dia akan jadi negatif terminal, dia akan mengalami oxidation dan dia donate electron. Okay, tapi dalam electrolytic cell, anode, A tu kita abaikan, A, N negatif, dia akan jadi inert, okay, oxidation donate electron. So satu je you pegang rules anode, okay, very easy. Okay, so senang kan? Okay, so itu adalah comparison between voltaic cell and also electrolytic cell. Okay, so this is some application of electrolysis and also electroplating, apa benda je ni kan, and purification of metal. So dalam electroplating, okay, ini adalah application dalam daily life kita, yang saya banyak mnemonik. Cik Siti Fatimah. Cik Siti Fatimah. Cik Siti Fatimah buat apa Cik Siti Fatimah? Cathode, sudu, pure. Okay, Cik Siti Fatimah, cathode, sudu, pure. So sekarang ni, bila dalam keadaan electroplating, kita ada sudu. Sudu mesti duduk di cathode. Okay, alright, sudu mesti duduk di cathode. Cikgu, tapi saya punya sekarang ni kuali cikgu. Kuali tu adik-beradik sudu lah, kita nak electroplate kan dia. Electroplate ni apa? Kalau kita ada iron spoon, kita nak bagi satu
lapisan yang cantik tu kan, nak bagi dia atraktif ataupun kita nak protect kita punya sudu ataupun kuali kita tu kan. So kita nak buat protection tersebut, kita buat electroplating. Okay, kita buat satu layer di mana kita boleh bahan kita tu boleh bertahan lama lah. Okay, so saya pegang rose cathode, Cik Siti Fatimah. Okay, so Cik Siti Fatimah ni, kita tengok yang pertama electroplating which is sudu. Dia masih berada dekat cathode. Itu benda pertama yang kita tengok. Okay, so bila kita buat macam ni, samalah kalau kita ada cathode kita, okay, di cathode kita apa yang akan berlaku adalah CO2 plus daripada solution, dia akan electroplate menjadi Cu. So apakah observation kita? Observation adalah brown solid deposited. Okay, kita ada brown solid deposited. Cikgu, tadi cikgu kata tak boleh kata brown solid. Yelah, sekarang ni iron spoon. Iron spoon kau color apa? Bukan color brown kan? Dia color silver, dia color grey. Jadi bila color grey, bila ada brown solid deposited, nampak ke tak? Nampak kan? Okay, so bila nampak kita kata brown solid deposited. Alright. Apa yang berlaku dekat anode? Anode, apa yang berlaku? Cu. So ni kan copper kan? Copper kan types of electrode kan? So bila type of electrode, copper tu yang akan jadi ion. So copper dia akan jadi CO2 plus dengan 2 elektron. So apa observation kita? It becomes thinner. It become thinner. So apa yang berlaku dekat observation of electrolyte kita? Because copper from the electrode dia akan masuk ke dalam electrolyte and then yang ni dia akan deposit dekat situ kan. So the concentration of copper ion does not change. Okay, the concentration of copper ion does not change. So bila dia does not change, kita kata kat situ the intensity of blue color of copper to sulfate does not change. Boleh baca lah kan tulisan tu kan? Tulisan saintis. Okay. Alright, so next kita tengok purification of metal. Okay, so purification of metal, saya ulang lagi sekali, Cik Siti Fatimah, cathode, sudu, pure. So dekat cathode kita mesti ada pure. Okay, so pure metal duduk dekat cathode. Okay, Cik Siti Fatimah, sudu. Alright, jadi apa yang berlaku? Benda yang sama, half equation dekat sini. Apa yang berlaku adalah you akan dapat Cu2 plus tambah dengan 2, dia akan jadi Cu. Yang ini kita akan dapat Cu, dia akan jadi Cu2 plus tambah dengan 2 elektron. Okay, so observation because dia adalah copper plate. Okay, jadi kita akan kata kat sini it becomes thinner. Nah ini macam mana? Sebab dia pure copper, sudah memang brown kan? So kita kata it becomes thicker. Observation, again benda yang sama because kita ada sini copper, yang ini copper, ini copper. So the intensity of blue color of copper to sulfate does not change. Tidak berubah sebab the concentration of copper ion does not change. Okay. Alright. Okay, kita masuk yang seterusnya. Okay, sebelum ni kita tengok extraction of metals from its ore. Yang ini sebenarnya you all dah belajar masa tingkatan 3. Cuma masa tingkatan 3 itu kan macam fokus tak fokus. Lepas PT3 tu you all buang delete habis semua. Tiba-tiba macam kau ada balik. Tu dia lah kan. Okay, so 1.5 which is extraction of metals from its ore. Okay, first of all you kena faham yang metals ni dia kan exist in terms of dia exist dalam compound ataupun mix with other substances lah. Contohnya seperti rock ataupun dirt. Okay, contoh mineral ore macam iron ore ataupun aluminium ore. Okay, more reaktif. Ini adalah reactivity series. Dia berbeza sikit daripada electrochemical series yang you belajar itu, di mana kalau dalam reactivity series kita ada carbon tengah-tengah ni. Okay, kita ada carbon dekat situ. Okay, so bila kita ada carbon dekat situ, you tengok if any of the metal is above daripada carbon, lebih atas daripada carbon dalam reactivity series, okay, so those metals are more reactive than carbon. Bila dia lebih reactive than carbon, maksudnya carbon tak boleh reducekan dia. Carbon tak boleh reduce. Okay, so kita kena buat electrolysis. Tu yang tadi you all belajar banyak-banyak tu untuk apa? Nak dapatkan metal contohnya.
Okay, so kita kena buat elektrolisis. Contoh macam aluminium ore, kita ada Al2O3. Nak dapatkan aluminium ni daripada aluminium ore ni, kita tak boleh panaskan macam tu je tak. Okay, kita kena buat elektrolisis lah, kita kena buat elektrolisis. Okay, zinc, iron, tin, lead. Okay, this can be reduced by carbon. So anything that can be reduced by carbon kita panggil sebagai reduction by carbon lah. Okay, reduction by carbon, kita masukkan carbon dekat situ, so carbon boleh reducekan dia. Alright, copper dengan mercury ni kita panggil sebagai direct heating saja. So kita ambil, kita panaskan saja, kita boleh dapat copper tu lah. Okay, tapi contoh macam Ag dengan Au, Ag adalah silver, argentum, Au adalah emas. Okay, dia exist as element. Tu yang orang korek tanah kan. So bila dia korek tanah tu macam dapat emas. Macam tu kan. So dia exist as element lah. So tak ada apa-apa nak kena buat dah dengan dia. Boleh lah ambil emas tu, hidup kaya raya. Okay. Alright. So dia exist as element. Tapi sekarang ni macam mana kita nak dapatkan magnesium? Macam mana kita nak dapatkan aluminium? Okay. So kita tengok extractions of metal from its ore through electrolysis. Okay. Melalui electrolysis. Alright. So saya bagi contoh dekat sini. Sekarang ni ini adalah extractions of aluminium. Di mana kalau tengok dekat sini, ini adalah setup dia lah. Okay. So kita ada anode dengan cathode. Bila kita ada setup ini adalah melting process sahaja. So apa yang dia buat adalah dia ambil Al2O3. Okay, Al2O3 ni dipanaskan. So bila dipanaskan maksudnya dia melt. So it's a melting process. So kita ada molten of aluminium oxide. Jadi bila molten of aluminium oxide tadi maksudnya kita follow kepada first rule tadi which is molten electrolyte. Okay, first rule kita adalah molten electrolyte. So kita follow cathode dengan anode kan. Okay, kita ada cathode kita adalah Al3 plus dengan O2 minus. Okay, so kita follow yang rules ni lah. Maksudnya cathode, aluminium akan bergerak ke cathode, oksigen akan bergerak ke anode. Okay, jadi dalam diagram ni kita ada anode ni kat tengah-tengah. Ni adalah anode ni. Ni tengah-tengah ni adalah anode. Okay, keliling dia ni adalah cathode. So aluminium akan pergi ke cathode tu. Aluminium akan pergi ke cathode tu. Okay, so remember tengok soalan tanya reaction involved dekat anode. Kan saya dah kata anode ANODE oxidation. Cathode reduction. Okay, takkan dia jawab. Right, so half equation dekat anode nampak. Ini adalah molten sahaja. So bila kita molten kan, so maksudnya kita ada Al3 plus tambah dengan 3 elektron. So dia akan jadi Al. Macam mana pula dengan cathode? So cathode tadi kita ada O2 minus. Okay, dia akan jadi oksigen. Alright. So kita balancekan dia, kita akan dapat 2 tambah dengan 4 elektron. Okay, so oksigen akan terhasil di cathode. Okay, oksigen akan terhasil di cathode. Okay, kalau you tengok, saya letak kat sini, dia letak cryolite. Apa kegunaan cryolite ini sebenarnya? Nak meltkan, to melt the Al2O3, dia perlukan temperature lebih kurang 20,000 degree Celsius. Tu dia yang tinggi kan. So nak capai 2,000 degree Celsius sangat-sangat susah. And especially in industry, bila nak capai 2,000 degree Celsius ni, dia perlukan lebih banyak tenaga. So bila perlukan lebih banyak tenaga, costing lebih tinggi. Okay, costing lebih tinggi. So apa yang dia buat, okay, they put in cryolite. So cryolite ni dia akan lower the melting point of Al2O3. Okay, dia lowerkan melting point of Al2O3 daripada 2,000 degree Celsius tadi, dia jadi lebih kurang 1,600 degree Celsius. Cikgu, 1,600 ni tinggi juga? Ya, tinggi tapi lebih rendah. Okay, lebih rendah daripada 2,000 tadi. Okay, so bila lebih rendah, yang ini lebih achievable, lebih cost effective lah. Okay, so itu kegunaan cryolite tu. Alright, so ini adalah proses of electrolysis untuk mendapatkan any reactive metal. Okay, any reactive metal contohnya macam aluminium ataupun magnesium. So these are the method used untuk nak dapatkan metal tadi tu. Okay, sekarang ni cara yang kedua adalah by reduction of carbon. Reduction by carbon. So apa-apa sahaja, apa tu kita panggil? Metal yang berada di bawah daripada carbon, yang ni saya rasa you all hafal dulu. Kalau nak kahwin mesti ada cincin, zakat fitrah supaya perkahwinan hingga cukup anak. Awesome.
Okay, alright. So anything that is below daripada carbon tu, okay, kita boleh buat melalui reduction. So kalau tengok kat sini ada 3 zon. Zon 1, zon 2, zon 3. Okay, first of all dia masukkan coke. Coke ni apa? Bukan coke yang you all minum gluk-gluk-gluk tu, bukan. Okay, dia adalah coke which is coal. Coal ataupun carbon lah. Okay, dan pada masa yang sama dia masukkan hot air daripada bawah. So first of all, apa yang berlaku adalah carbon dia akan react dengan oksigen. Okay, carbon akan react dengan oksigen untuk menghasilkan carbon dioxide. Okay, dia akan menghasilkan carbon dioxide. So ini adalah proses yang sangat exothermic. Ini adalah exothermic reaction. So bila exothermic reaction, dia increase the temperature of the blast furnace menjadi sehingga lebih kurang 2000 degree Celsius. Okay, so the temperature in the blast furnace is very high, which is above 22,000 degree Celsius. Okay, dalam zon yang kedua, carbon dioxide yang dah produce tadi, dia akan react pula dengan carbon untuk menghasilkan carbon monoxide, which is keadaan ini adalah endothermic. So bila dia endothermic, dia lowerkan sikit temperature dekat area sini, di mana approximately lebih kurang 1600 degree Celsius. Okay, dalam zon yang ketiga, ni barulah dia akan react dengan iron ore ni. Okay, barulah reaction akan berlaku di mana kita ada iron which is Fe2O3, dia boleh react dengan carbon untuk menghasilkan iron dan juga CO2. Okay, ataupun ni dia react dengan carbon kan? Dia boleh juga react dengan carbon monoxide ni. Carbon monoxide yang terhasil kat zon 2 ni. So dia boleh jadi Fe2O3 tambah dengan 3CO akan menghasilkan 2Fe plus 3CO2. Okay, so tak kisahlah mana-mana reaction sekalipun, kedua-duanya akan menghasilkan ion. Kedua-duanya akan menghasilkan ion tersebut. Okay, so daripada situ, ion because dia dah jadi metal, so it is more dense. Bila dia more dense, dia akan turun ke bawah, jadi kita boleh dapatkan molten ion tersebut. Okay, kita boleh dapatkan molten ion. So apa kegunaan kalsium karbonat ni? Kegunaan kalsium karbonat tu dimasukkan untuk remove any impurity. Kita nak removekan any impurity, kita masukkan kalsium karbonat di mana because due to the high temperature dekat dalam blast furnace ni, kalsium karbonat dia akan decompose. So dia akan jadi CO3, okay, dia akan compose menjadi CO2 plus dengan CaO. Okay, so yang CaO ni dia akan react dengan any impurities, contohnya macam sand, SiO2. CaO dia akan react dengan SiO2 untuk menghasilkan CaSiO3. Di mana kalsium silicate ni kita panggil sebagai slag ataupun kalsium silicate. So kalsium silicate ni dia buang terus ke tak? Kalsium silicate ni pun dia ada kegunaan dia. Ni boleh digunakan sebagai base untuk building. Macam ni building? Building. Digunakan sebagai base untuk building. Okay, boleh digunakan sebagai base untuk building. Okay, dia menghasilkan kalsium silicate. Alright, so bila extraction of contoh macam ni kan, extraction ini dia dapat dua benda lah. Satu dia boleh dapat iron tadi, kita nak iron tu kan. So iron tu kita boleh guna untuk benda yang seterusnya lah. Okay, and then kita dapat juga calcium silicate. So calcium silicate tersebut boleh nak buat building. So sangat bagus di situ. Okay, alright. Okay, so another one is the extraction of metal by using more reactive metal. Okay, so again kita guna reactivity series di mana dalam reactivity series tersebut more reactive metal. Okay, more reactive metal, mana-mana reactive metal yang berada di atas, dia boleh extract less reactive metal dalam keadaan metal oxide. Contoh saya bagi dekat sini adalah thermal reaction di mana Fe kat bawah ni. Dalam keadaan oxide, aluminium boleh replace. Okay, aluminium boleh replace Fe tersebut untuk menjadi Al2O3 dan juga Fe. Okay, so more reactive metal, apa-apa yang berada di atas, ini dia boleh membantu untuk extraction of metal di bawah ini. Alright, di bawah ini kita panggil
untuk nak dapatkan metal tersebut. So dalam keadaan metal oxide lah. So Fe2O3 in metal oxide, okay, metal yang more reaktif can replace, okay, can extract metal that is less reactive, okay, less reactive. Okay, next kita akan tengok rusting. Okay, sebelum kita tengok rusting, first of all, you kena faham corrosion of metal. Okay, so corrosion of metal is actually a redox reaction where metal is oxidized spontaneously. Metal itu akan oxidize spontaneously when metal atoms release electron to form metal ion. Okay, maksudnya kita ada metal, dia akan oxidize spontaneously, dia akan jadi M2 plus dengan 2 elektron. Okay, dia akan jadi M2 plus dengan 2 elektron for example. Ataupun kita ada N for example, dia jadi N plus dengan elektron. Okay, dia berlaku secara spontaneously. Okay, itu yang pertama, you kena faham corrosion of metal. Maksudnya, semua metal boleh berlakunya corrosion. Semua metal kecil kot, adakah silver pun jadi? Ya, silver jadi. Sebab sekarang ni kalau contohlah for example, ataupun you kata aluminium. For example kan aluminium. Kenapa aluminium? Daripada you beli this very shining aluminium, cantik je kan, berkelip-kelip beli kan. Okay, so after a while, kenapa dah tak meralip dah? Pasal apa tak meralip lagi dah? Sebab berlakunya corrosion. Bila berlakunya corrosion tersebut, berlakunya satu, dia form a layer of oxide dekat situ. Okay? Itu yang hilangnya kemerlipan tu. Okay? So berlakunya corrosion of metal. Tapi kita fokus kepada rusting, di mana rusting kalau corrosion of metal itu adalah iron, if the corrosion of metal tersebut adalah iron, kita panggil sebagai rusting. So rusting ni nama apa tu kita panggil? Nama special kepada iron. Okay, nama special kepada iron for corrosion of iron. Okay, so bila corrosion of iron dengan presence of oxygen and also water, dia boleh berlakunya rusting. Okay, boleh berlakunya rusting. Alright, so kita tengok mechanism of rusting, di mana kalau you tengok pertama, tadi teacher pada awal, first benda yang saya ajar adalah anode. Kita fokus kepada anode dahulu. Kenapa? Sebab anode dia akan release elektron. Sama dalam kes ini rusting, anode dia akan release elektron tersebut. Anode kita siapa? Anode kita adalah iron. Okay, so for example, kalau you beli makanan kan, makanan tu, tin tu, terlanggar dinding, so dia dented. Bila dia dented, okay, dia macam crack lah, dia terkoyak kat situ kan. So bila dia terkoyak, contoh macam ni kan, it crack, so dia akan expose, the iron tu, dia boleh expose iron tu. Alright, it can expose the iron. So first of all, apa yang berlaku adalah di anode is that the iron, okay, dia akan release elektron to form Fe2 plus dengan 2 elektron. Dia release elektron dia. So bila dia release elektron tersebut akan bergerak ke cathode. So dia akan bergerak ke cathode. Dalam kes ini cathode kita siapa? Oxygen dissolve in water. Okay, oxygen tersebut dissolve in water. Alright. Okay, so maksud saya kata tadi kena ada duduk kan. So kita punya cathode adalah, cathode is that oxygen that is dissolved in water with presence of electron. Okay, dia akan menghasilkan OH minus. Okay, dia akan menghasilkan OH minus tersebut. So bila kita balance kan, kita akan dapat 2 dekat sini, 4. Okay, so ini cathode kita. Maksudnya cathode kita, oksigen tadi dia dissolve dekat dalam water dengan presence of electron. Elektron datang pada mana? Elektron datang pada anode ni. Okay, sebab tadi anode kan dah release elektron kan? So dia ambil elektron daripada anode tersebut. So dia akan menjadi 4OH minus. Okay, itu yang kedua. Yang ketiga, sekarang ni kita ada Fe2 plus dengan 4OH minus. Dua ni, Fe2 plus dengan 4OH minus, dia akan react. Bila dia react, Fe2 plus, dia akan react dengan OH minus, dia akan jadi FeOH2. Okay, dia akan jadi FeOH2. FeOH2 ni belum rusting marah pula, kau marah, bagi tahu. Okay, FeOH2 ni belum rusting tapi dia baru starting, baru nak jadi. Sebab apa? FeOH2 ni, okay, Fe kita ini adalah Fe2 plus.
Belum lagi. Tapi Fe2 plus dah start terbentuk. So bila Fe2 plus dah start terbentuk, kita tahu yang after a while, let's say 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun, 10 tahun, rusting akan berlaku. Tapi startingnya adalah Fe2 plus. Sebab apa? Sebab kalaulah kita punya FeOH tadi tu, kan dia dah jadi macam ni kan? Alright, dia continuously goes into oxidation, okay, dia continuous oxidation, alright, dengan oksigen tadi, so dia akan membentuk Fe2O3 titik X H2O. Okay, kenapa saya letak X? X ni adalah variable, so dia boleh jadi 1, dia boleh jadi 3, boleh jadi 5, okay. Tapi ini adalah rust. Ini baru dia jadi rust. Barulah kita nampak yang ni cekelat-cekelat ni. Okay, tu yang pintu pagar kita, ni dia hari ni punya cat lah cantik gitu. Tiba-tiba 3 tahun, 4 tahun tu dia dah jadi brown, dah pasal apa? Okay, sebab rusting tersebut berlaku kita tak perasan. Dia start off, ada terkupil sikit je, dia akan start to become rust. Dia akan start to become rust. Okay, so that is the mechanism of rusting lah. Alright, so sekarang ni you kena tahu yang pertama anode tersebut mesti ada iron. Ingat, rusting iron sahaja. Rusting iron sahaja. Cikgu, magnesium macam mana? Magnesium, copper, zinc, ini bukan rusting. Tapi ini adalah corrosion. Okay, dia adalah corrosion of metal. So bila corrosion of metal, dia tidak bukan rusting lah, dia tidak akan berlakunya rusting. Rusting kita fokus dekat iron sahaja. Okay, iron with the presence of water and oxygen, okay, therefore rusting can occur. Okay, rusting boleh berlaku. Okay, alright, so sekarang ni saya fokus kepada rusting. Okay, kalau rusting, when iron comes into contact with a more electropositive metal, rusting slows down. Okay, so sebelum ni Cikgu Julia ada kajar kalau nak kahwin mesti ada zakat fitrah supaya berkahwin. Cukup banyak. Okay, so kalau you tengok dekat sini, yang ni kena hafal hafal. Macam-macam cara nak hafal suka hati lah, korang nak hafal macam ni. Okay, so kalau you hafal benda ni, you tengok dekat sini, kita tengok yang more electropositive metal. Iron dekat sini, ni iron. Ni iron. Okay, more electropositive metal maksudnya dia mesti berada lebih atas daripada iron tersebut. So yang atas ni adalah more electropositive. Yang lebih atas adalah more electropositive. So bila dia more electropositive, maksudnya dia readily to donate electron. Okay, it is readily to donate electron. Dia readily nak donate electron. So sekarang ni kalau you tengok kat sini, contoh saya bagi magnesium. Maksudnya, first kita tengok anode kan? Anode. Kena fikir dulu anode mana satu. Kita ada iron ni. Okay, iron ni. So antara Mg2 plus tambah dengan 2 elektron dengan Fe, dia akan jadi Fe2 plus dengan 2 elektron. Okay, so magnesium is more electropositive than iron. So bila magnesium is more electropositive than iron, therefore magnesium is readily to donate electron. Bila magnesium readily to donate electron, makanya yang ini tidak akan berlaku. Kita potong. Okay, so itu yang akan berlaku dekat anode kita. Maksudnya magnesium kita yang akan jadi anode. Alright, jadi dekat katak macam mana? Katak samalah. Ada presence of water, ada presence of oxygen. Okay, sebab ada elektron tadi, 4 elektron, so dia akan jadi 4OH minus. Okay, so kita balancekan balik. Okay, right. So, tengok ni hot agar. Apa kegunaan hot agar? Hot agar ni supaya kita nampak ada spot ataupun tidak. Boleh nampak spot tu. Okay, boleh nampak sama ada blue ataupun pink. Kenapa blue? Kenapa pink? Sebab phenolphthalein. Masa Teacher Amy ajar, okay, dia ajar alkali kan. Kalau ada OH minus, phenolphthalein akan menunjukkan color pink. Okay, potassium hexacyanophrate. Yang ini Cikgu Amimah ajar pula. Okay, Cikgu Amimah ajar, dia kata, okay, bila kita ada potassium hexacyanophrate, Fe2 plus will show blue color. Okay, dia akan menunjukkan blue color. Okay, so sekarang ni ada ke Fe2 plus? Tak ada Fe2 plus. So bila tak ada Fe2 plus, makanya blue color tidak akan terbentuk. Okay, blue color tidak akan terbentuk. Pink ada ke cikgu? Pink ada lah ni Pink ada. So
untuk yang ini maksudnya with presence of OH minus, so kita akan nampak pink color. Okay, kita akan nampak pink color. Okay, so macam mana pula yang kedua ni? When iron comes into contact with a less electropositive metal, rusting becomes faster. Dia mempercepatkan rusting untuk berlaku. So kita ada copper. Okay, again, kalau nak kahwin mesti ada zakat fitrah supaya perkahwinan cukup anak. Okay, so sekarang ni you ada yang ni. Alright, copper kat mana? Copper kat sini, bawah. Iron kat mana? Iron kat sini. Going up, it is more electropositive. Bila dia more electropositive, dia readily to donate electron. So maksudnya kita punya anode, apa yang berlaku sama ada kita ada Fe, dia nak jadi Fe2 plus dengan 2 elektron ataupun Cu yang nak jadi Cu2 plus dengan 2 elektron. Yang mana satu? Sebab Fe is more electropositive, okay, more electropositive than copper in electrochemical series. Therefore, yang ini yang kita akan pilih. Jadi yang ini tidak akan berlaku. Potong. Okay, so katok macam mana cikgu? Katok sama lah, tanya lagi apa? Okay, so kita akan dapat kat situ O2 tambah dengan 2H2O. So dia akan produce, tambah 4 elektron, dia akan jadi 4OH minus. Okay, dia akan jadi 4OH minus. Okay, so sekarang ini, again, phenolphthalein dia akan detect OH minus. Ada tak OH minus? Ada. Terbentuk tak? Terbentuk. So dia akan form pink. Pink akan terbentuk. Potassium hexacyanurate dia akan detect Fe2+. Ada tak Fe2+? Ada. Ada Fe2+. Akan jadi tak blue? Akan jadi blue. Ada. Dua-dua presence. Tetapi nanti cikgu kau marah aku pula. Tetapi sebab blue color ialah blue kan. Blue, it is very dark color. So pink ini adalah pink yang soft pink. Soft. So blue ni dia akan overtake color pink ni. So biasanya pink ni kita tak dapat detect sangat pun. So dia terlalu soft sangat sampai tak nampak because ada blue ni. So biasanya bila kita ada copper which is less electropositive, okay, kita akan nampak blue. So yang ini kita akan nampak blue spot. Okay, pink ada tak? Pink ada sebab ada terbentuknya OH minus, tapi presence, okay, but barely nampak. Okay, tapi kita buat penekanan kalaulah kita ada copper, okay, which is less electropositive than iron tadi, okay, kita akan nampak blue. Okay, alright, so saya akan tengok kat sini. Sekarang ni contoh macam ni kita ada metal Q. Okay, so metal Q kita ada pink color. So bila pink color you kena determine metal Q kita nak pakai apa. Okay, again, kahwin mesti ada kat supaya kahwinan anak. Okay, alright, so bila pink color maksudnya ada OH minus. Bila ada OH minus, metal Q kita, sini Fe, dia mesti more electropositive. So you boleh kata dekat situ, kita punya Q is either magnesium, aluminium ataupun zinc. Macam mana dengan 3 ni? 3 ni kita tak boleh kira. Tak boleh. Jangan. Sebab apa? Pernah nampak ke potasium bergelimpangan atas meja? Tak pernah kan? Pernah nampak ke sodium golek-golek atas meja? Tak pernah. Okay, sebab apa? This is too reactive. Jadi kita tidak menggunakan dalam eksperimen. Okay, tidak akan menggunakan dalam eksperimen. So it's either magnesium, aluminium ataupun zinc sahaja yang kita pakai. Okay, so mana-mana eksperimen sekalipun jangan guna sodium metal. Tak boleh. Memang tak boleh. So it's either magnesium ataupun zinc. Kenapa? Sebab Q is more electropositive than iron. Okay, Q is more electropositive than iron. Okay, no rust. Okay, rusting tidak akan berlaku because iron is protected by metal Q. So metal Q protect iron tersebut. Okay, so metal Q will undergo oxidation. Again, tak ingat juga cikgu ni. Anode, banyak kali dah tekan anode oxidation. Okay, anode adalah oxidation. Okay, so ions OH minus present. Okay, that's why dia jadi pink color. Di mana, macam mana ion OH minus present? Kita ada O2 plus with 2H2O plus with 4 electron, dia akan produce 4OH minus. Okay, kalau second case ni macam mana pula? Kita ada metal R. Kalau kita ada blue color, it means that
kita punya R less electropositive. Mesti less electropositive. Maksudnya berada di bawah iron. Okay, sebab dia akan rusting become faster lah. Rusting akan become faster. Okay, so R is either copper, lead ataupun tin. Okay, Q is less electropositive than iron. Okay, rusting will occur. Alright, iron will undergo oxidation, and then because due to the presence of Fe2+, that's why dia jadi blue color. Okay, so Fe kita dia jadi Fe2++ dengan 2 elektron. Yang ni saya dah tekankan tadi, so saya ulang balik sahaja. Okay, so last, these are ways to prevent rusting. Okay, these are the ways to prevent rusting. So kalau tengok kat situ, yang pertama saya bagi adalah protective surface. Yang pertama, sama ada kita boleh paintkan dia, kita letak grease ataupun kita buat plastic wrapping. Contoh plastic wrapping tu macam dekat pagar rumah yang macam ZXXXX tu. Kan? Kalau you tengok pagar rumah yang XXXXX tu, okay, dia ada plastic wrapping kat situ. So itu adalah contoh untuk protective surface lah, ataupun boleh menggunakan other metal. Contohnya macam galvanization. So galvanization ni macam mana? Galvanization bila kita ada iron kita tambahkan dengan zinc. Okay, kita buat satu coating of zinc tersebut, satu coating of zinc untuk protect iron tu lah, ataupun tin plating yang ini pun samalah, sama ada iron tersebut kita coatkan dengan tin. Yang ni kita coatkan dengan chrome. Okay, ataupun kita boleh buat sacrificial protection. Sacrificial protection ni contohnya kita ada kapal, saya tak ada kapal. Okay, kalau you all ada kapal, letakkan kapal ni kan iron kan, for example, so kita letakkan magnesium kat sini. Kita letak magnesium. So magnesium ni kita jadikan sebagai sacrifice dia punya diri. Dia sacrifice diri dia. So apa? Dia lebih elektropositif, maksudnya dia boleh protect kapal kita tadi. Okay, boleh protect kapal kita tadi, dia sebagai sacrificial. Okay, jadi after a while kita boleh tukarlah magnesium tersebut. Kita boleh tukar magnesium kita tampal baru pula. So kita punya boat boleh tahan lebih lama. Okay, boleh tahan lama lah. Yelah, boat bukan orang beli setiap hari kan. Okay, so kita boleh protect. Okay, selain pada tu kita boleh buat alloying, buat alloy. Okay, contohnya macam stainless steel. Okay, iron is alloyed with carbon, chromium and nickel. So these are ways to prevent rusting. Okay, alright, so laju saya. Okay, it's already 9:30. Okay, before kita masuk exercise, okay, it's already 1 hour and 30 minutes. Okay, tarik nafas dalam-dalam. Saya pun penat. Semput aku. Okay, so tarik nafas. Okay, gerak-gerak sikit badan. Okay, buat cobra sikit ke. Okay, buat warrior, baring sikit. Jangan tidur. Okay, jangan tidur. Okay, gerak-gerak badan sikit. Okay, kalau perlu berjalan, sambil berjalan boleh berjalan. Okay. Okay, kalau tengok dekat sini saya nak ajar satu benda lah. This is a technique that I've been using quite a while. Okay, di mana saya panggil sebagai 5, 4, 3, 2, 1 technique. Okay, this technique I've been using it to calm me down a bit. Okay, bila there are times yang kita rasa macam banyak benda, banyak tak tahu benda ni kan. So you have this anxiety. Macam gelabahnya kan, tak ketahuan. Okay, so this help to calm you a bit, to help you to stay in present. Okay, membantu untuk you stay in present, and this technique is actually helpful especially bila you dalam examination lah. Okay, sebab bila exam nanti you tak boleh nak buat apa, you buka-buka je, tak tahu apa kan, gelabah. Okay, so this technique will help you to calm a bit, to help you to stay in present, di mana yang pertama sekali, okay, you tengok, find 5 things, okay, that you can see. Tengok 5 benda yang you boleh nampak. So tak kisahlah you nampak apa, you nampak ada pen tepi you nampak ada kerusi, you nampak ada meja, okay, tengok satu, ada komputer, so that you realize apa yang berlaku di sekeliling you. Okay, so yang first of all, tengok apa yang berada di sekeliling you. Yang kedua, touch. Cari 5 benda yang you boleh sentuh. Boleh sentuh hidung, ada hidung lah rupanya, ada hidung. Okay, masa itulah you kelebek-kelebek muka you, ada jerawat. Okay, so find 4 things that you can touch. You can touch your pen, you can touch your book. Okay, so that you realize apa yang berlaku di sekeliling you pada masa itu. Okay, alright, seterusnya adalah number 3, hear. Apa yang you boleh dengar. Okay, tenang, close your eyes. Okay, dengar apa yang boleh dengar. Dengar bunyi burung. Okay, dengar adik tengah tengok Upin kat luar. Listen apa yang berlaku di sekeliling you. That is number 3. Number 2,
Smell. Apa yang you boleh bau? Tarik nafas. Smell. Okay, bau. Bau peppermint lah. Okay, tarik nafas jalan dalam. Okay, and then last one adalah find satu benda yang you can taste. Tak ada apa ni. Sekeliling kita tak ada apa. Okay, so kalau tak ada apa sekeliling kita, apa yang you boleh buat? At least ambil air masak. Ambil air masak, minum. Minum, rasa. Okay, itu cara you nak calm down. Okay, untuk tenangkan diri you sikit so that you stay calm, you stay present. Okay, alright. So every single time kalau you rasa this anxiety, you rasa kucak-kacir, okay, do this 5, 4, 3, 2, 1 technique to help you to stay calm and help you to stay present. Alright, okay. So last, kita buat some exercise sikit. Dah belajar banyak-banyak ni kan. Okay, so we do some exercise to help you ni lah membantu dalam kita punya question tadi, okay. Apa yang kita belajar. Alright, so kita buat dengan objective question. Okay, so which substances are electrolyte? So yang mana satu adalah electrolyte? Yang ini saya dah tekankan tadi, electrolyte adalah substances, is either ionic compound ataupun covalent compound. Okay, so kalau you tengok dekat situ NaCl ini adalah ionic, yang ini adalah acid, naphthalina adalah covalent, propanol adalah covalent. Okay, so jawapan kita adalah 1 dan 3. Okay, very easy kan? Alright, number 2, which of the following substances will undergo chemical changes when electricity is passed through it? Undergo chemical changes maksudnya dia nak yang mana satu adalah electrolyte. Okay, methanol covalent, so bukan. Glucose adalah covalent. Molten lead bromide adalah ionic compound. So jawapannya adalah cawan. Senang je kan? Belajar banyak-banyak ni je soalan. Tak mungkin. Okay, very easy. Okay. Number 3. Okay, if you look at question number 3, diagram 1 shows the apparatus set up for the electrolysis of molten lead bromide. So again, kita ada cathode and anode. Kita ada sini Pb2+, and anode kita adalah Br-. Okay, yang mana satu cathode? Okay, N adalah cathode. So ini adalah cathode, yang ini adalah anode. Okay, so Br- akan bergerak ke anode. Jadi kita tengok kat sini bromine gas. And then Pb2+ akan bergerak ke cathode, jadi kita akan dapat lead metal. So jawapan kita adalah dongpek. Okay. Number 4, diagram 2 shows the electrolysis of silver chloride, AgCl 1.0. So first of all, tengok types of electrode. Type of electrode kita adalah platinum. So bukan type of electrode. And then kita tengok solution 1.0 which is concentrated dan ada Cl-. Maksudnya kita ada dekat situ cathode and anode. Okay, cathode kita adalah kita ada H+ and OH-. Okay, and then kita ada dekat situ silver Ag+ and also Cl-. Alright, cathode dia akan pilih yang mana lebih positif. So kalau tengok kat situ saya bagi Ag+ lebih positif which is 0.80. Dia akan pilih Ag di cathode. So either or. Okay, anode dia akan pilih yang lebih concentrated di mana Cl-. Sebab dia lebih concentrated dia akan pilih Cl-. So jawapan kita akan jadi number B. Okay, jawapan kita akan dapat B. Okay, seterusnya. Number 5, diagram 3 shows the apparatus set up for the electrolysis of dilute sodium chloride and concentrated sodium chloride. Dipakai dua, dilute sodium chloride dengan concentrated sodium chloride. Dua-duanya adalah sodium chloride, Ca. Okay, so bila cathode kita ada H+ dan juga OH-. Okay, and then kita ada dekat situ sodium chloride NaCl-. Alright, so untuk dilute kita akan pilih yang mana untuk cathode dia akan pilih H+ lah sebab more positif adalah H+. Okay, so dekat sini apa yang berlaku dekat satu ini adalah anode kan? Ini adalah anode, cathode. Okay, so kita tengok satu persatu. Yang ini adalah dilute. Jadi dekat sini dia akan pilih H+. Dia akan pilih sini OH-. Yang ini dia akan pilih H+. Yang ini dia akan pilih Cl-. Yang ini dia akan pilih H+. Okay. Kenapa ni Cl-? Sebab dia adalah concentrated. So bila concentrated dia akan pilih Cl-. Alright. So jawapan kita adalah 1, 2, 4. So jawapan kita akan dapat C. Okay. Okay, diagram 6 shows electrolytic cell. Yang pertama tengok type of electrode kita, copper. So kita akan follow TOE.
Okay, so dekat TOE maksudnya TOE akan affect dekat anode. Di anode kita akan jadi Cu, akan jadi Cu2 plus dengan 2 elektron. Okay, so what is the half equation for the reaction that occurs at electrode X? X adalah anode. Jadi yang berlaku dekat anode adalah salah. Jawapan dia adalah C. Senang kan? Okay. Next one. Check out apparatus for electroplating of iron spoon. So selalunya saya kalau electroplating saya akan terus Cik Siti Fatimah. Sebab apa? Kita nak pastikan katot kita betul adalah sudu. Betul tak sudu? Betul. Okay. So sekarang ni what are P and X solution? So bila electroplating kena pastikan benda kita, metal yang kita nak electroplate tu, contohnya kita nak guna silver. Solution tersebut must also contain silver. Must also contain silver. So belakangnya apa? Belakang tu tak kisah. Maksudnya kita kena ada silver tersebut sebab kita nak electroplate dekat sudu tu. Okay, so tak kisahlah silver nitrate ke, silver sulfate ke, suka hatilah. Asalkan ada silver juga. Okay, so what are P? Ni adalah iron and silver. Nampak? Berbeza. Salah. Yang ni silver dengan silver nitrate. Mungkin betul. Yang ni adalah silver dengan iron. So salah. Yang ni iron dengan iron. Mungkin betul. Okay. So antara B dengan D, kita nak pilih mana? Kita pilih B. Kenapa kita pilih B tak pilih D? Dah ini iron spoon. Takkan kau iron nak electroplate dengan iron. Okay. So iron pun dia adalah mudah rusting kan? So kita tak buat electroplating dengan iron lah. Okay. So jawapan D salah sebab dia menggunakan iron. So salah. So jawapan kita adalah bola. Okay. Which of the following steps need to be taken to obtain the good electroplated product? Okay, use high voltage continuously. High attack dia terkejut. Tak boleh. Okay, so electroplated tak boleh buat dalam menggunakan voltage yang tinggi. Tak boleh. So dia akan terus macam zzz, macam tu kan. So tak boleh. So nanti tak cantik. Tak boleh. Okay, menggunakan high concentration pun sama konsep. Tak boleh. Okay, the items need to be electroplated should always be rotated slowly. Okay, so dia kena pusingkan dalam perlahan-lahan menggunakan voltage yang rendah, concentration yang rendah. Okay, yang ni connected the item to be electroplated at positive terminal. Yang ni saya kata Cik Siti Fatimah cathode sudu pure. Sudu dekat cathode. Cathode adalah negative terminal. Jadi yang ini adalah positive terminal. Salah. Jawapannya adalah C. Okay, right, next one. Diagram 6 shows an ionia coated with different metals inserted into a test tube containing a mixture of agar, potassium hexocyanate solution and phenolphthalein. After a dissolution in which test tube will turns blue. Bila turns blue maksudnya kalau kita ni kan mesti sangkat putra supaya kemudian hingga cukup enak. So bila dia turns blue maksudnya dia anything yang below. Yang ni dia akan turns blue. Yang ni dia akan turns pink. Dia akan turns pink. Alright, so bila dia turns blue, blue maksudnya apa-apa saja yang di bawah daripada below than iron in the electrochemical series. So if you look here, tin is below, zinc is above, then iron in electrochemical series, magnesium is above, copper is below. So jawapan kita adalah P dan S. Okay, P dan S. Ting, ting, ting. So jawapan dia adalah bola. Okay, which metal can be extracted from its ore through the process of reduction by carbon? Argentum dalam bentuk elemen, so tidak boleh. Aluminium by electrolysis, tidak boleh. So jawapan kita adalah zinc. Okay, so reduction by carbon adalah zinc. Alright, so jawapan kita adalah B. Okay, diagram 8 shows a blast furnace used to extract iron for its ore. So yang kita ada kat sini adalah P. P tempat masuknya iron plus dengan coke plus dengan kalsium karbonat. Okay, whereas R adalah slag kita, S adalah molten iron. So jawapan kita adalah Q. Okay, jawapan kita adalah Q. Alright, so kita akan dapat bola. Bola. Okay, alright. So next one, question number 1 untuk structured question. So diagram 10 shows the apparatus set up
for the electrolysis of copper to sulfate solution by using carbon electrode. What is meant by electrolysis? So apa yang dimaksudkan dengan electrolysis? Okay, apa yang dimaksudkan dengan electrolysis? Okay, dia adalah decomposition process of, malas lah nak tulis benda tak nak tulis. Okay, dia adalah, jangan saya tulis bagi cantik sikit. What is meant by electrolysis? Dia adalah decomposition process, okay, of a compound, alright, in molten or aqueous state into its constituent element, okay, by passing electricity through the ROU-GH heat. Okay, so what is meant by electrolysis? Decomposition is a process. It's a process of decomposition of a compound in molten or aqueous state into its constituent element by passing electricity through it. Boleh. Okay. So soalan what is meant by electrolysis ni, ini adalah soalan yang selalu ditanya. Saya tak tahu kenapa. Soalan popular ni. Okay. State the energy change that take place in electrolysis process. Untuk electrolysis process, dia adalah daripada electrical energy kepada chemical energy. Okay, satu markah. List all the ions that are attracted to cathode. So sekarang ni kita ada cathode dengan anode. So cathode kita ada copper sulfate kan, Cu 2+ dengan SO4 2-, and jangan lupa H+ dengan OH-. So list all the ions, you kena listkan semua Cu2+ dengan H+. Baru dapat satu markah. Kalau you bagi salah satu tak dapat markah. Okay? Alright, standard electrode potential in appendix may be used to answer the following question. What can be observed at electrode X? Apa yang you boleh nampak dekat X? Okay, di mana dekat X tersebut, yang ni kan, ini adalah anode. Dekat anode kan? So bila anode, you tengok antara SO4 2- dengan OH-, yang mana satu value yang lebih negatif. Value yang lebih negatif kan saya katakan. Okay, saya put ni value yang lebih negatif. So antara dua ni, value mana yang lebih negatif adalah OH-. Itu rules yang kita pegang. Tapi bila you nak jawab, saya tolong what can you observe? Jawab yang tu dulu. Yang pertama, apa yang kita observe adalah dia akan form bubbles of colorless gas. Okay, so apa kita observe? Kita nampak bubbles of colorless gas. Okay, so explain your answer. Kenapa kita nampak benda tu? Yang pertama, kita pilih apa? Kita pilih OH- kan? Kenapa kita pilih OH-? Sebab standard electrode potential value of OH- is less positive than SO4 2-. Okay, saya tulis dekat sini less positive. Saya tulis dekat sini less positive. Cikgu, tadi cikgu kata tengok anode. Anode tu tengok yang mana more negatif. Betul, tengok yang more negatif. Tapi kau tengok value ni. Value dia antara positif 0.40 dengan positif 2.01. Yang mana satu? Dua-dua positif ni. So bila dua-dua positif, kita kena bercerita pasal positif tu. Tu yang kita kata less positif. Tapi bila saya kata tadi, tengok yang more negatif itu membantu kita dalam memilih. Okay, itu membantu kita dalam memilih. So sekarang ni kita pilih OH- sebab dia less positif than SO4 2-. Okay, because dia less positif. Yang ini adalah positif 0.40, yang ini adalah positif 2.01. So OH- is less positif. Okay, so bila dia less positif, markah yang ketiga ni 4 markah kan? So markah yang ketiga adalah because OH- is stronger reducing agent than
SO4 2 minus. Okay, dia stronger reducing agent maksudnya OH minus is dia akan mengalami oxidation lah. Okay, OH minus akan mengalami oxidation. Alright, so therefore number 4, okay, OH minus is selected to be discharged. Okay, so OH minus is selected to be discharged. So dapatlah 4 markah. Jadi yang pertama kita kata apa yang kita observe dan kenapa kita dapat observation tersebut. Sebab yang pertama standard electrode potential value of OH minus is less positive. Okay, dia less positive than SO4 2 minus. Okay, therefore OH minus is stronger reducing agent than SO4 2 minus. Jadi OH minus is selected to be discharged. Alright, so write the half equation for the reaction that take place at electrode Y. So kalau tengok dekat electrode Y kita, okay, tengok dekat electrode Y kita antara Cu2 plus dengan H plus dia akan pilih Cu2 plus. Okay, so kita akan dapat dekat situ Cu2 plus tambah dengan 2 elektron, so dia akan jadi Cu. Okay, dia akan jadi Cu, so dapatlah 1 markah. Senang je kan? Okay, so kita tengok soalan nombor 2. Saya akan stop dekat sini lah. Okay, so diagram 11 shows the apparatus set up to study electrolysis of an acid with different concentration. Kita ada acid dengan concentration yang berbeza di mana satu adalah 1.0, satu lagi adalah 0.1. Okay, so kalau kita tengok dekat situ, anode untuk set satu it form a greenish yellow. Dia form a greenish yellow. Okay, so kalau tengok dekat sini yang mana satu dia punya anode. Untuk set 1, yang ni set 1 kan. Okay, untuk set 1 yang mana satu anode maksudnya ni P. Ni adalah P. Okay, cathode dia adalah Q. Alright. Untuk set 2, yang ini adalah R. Yang ini adalah S. Okay, bila dia kata ni greenish yellow, jadi kemungkinan besar ini adalah chlorine gas yang terbentuk. Okay, colorless gas yang ini adalah H2, yang ini pun adalah H2. Kenapa cikgu H2 yang terbentuk? Sebab kita ada acid. So bila ada acid mesti ada H+. Okay, mesti ada H+. Dekat kita punya cathode. Okay, cation kita adalah H+. A kita, satu adalah OH minus, satu lagi kita tak tahu. Okay, so X kan. Tapi dia dah membentuk greenish yellow. So bila membentuk greenish yellow, most probably yang kita ada adalah Cl minus. Okay, again. So what is the meaning of electrolysis? A process of decomposition of compound in a molten state or aqueous solution to its constituent element when electric current is passed through it. So dia tanya lagi dekat situ kan apa maksud electrolysis. Okay? Alright, so tengok dekat situ state the name of X sebab dia membentuk greenish yellow, jadi kemungkinan besar yang kita ada adalah hydrochloric acid. Okay, yang kita ada adalah hydrochloric acid sebab dia dah membentuk greenish yellow. Okay, state the name of gases produced. Nama, jangan tulis formula. Dia kata nama. Okay, so bila dia kata nama, elektrod, mana elektrod P tadi, yang ni kan? Ni elektrod P, greenish yellow. So yang kita akan ada dekat sini, ini adalah chlorine gas. Macam mana pula dengan elektrod S? Ini adalah hydrogen gas. Okay, alright. So write the half equation for the electrodes at electrode Q. So dekat electrode Q, half equation dia sebab kita ada dekat situ adalah colorless gas, maksudnya kita akan menghasilkan H2 kan. So kita ada dekat situ adalah 2H+, okay, plus dengan 2 elektron, dia akan produce H2. Okay, and then dekat electrode R kat sini, dia membentuk colorless gas, maksudnya ini dia form oxygen. Okay, dia form oxygen, so kita akan dapat kat situ 4OH minus, okay, O2 plus dengan 2H2O plus dengan 4 elektron. Okay. Alright, so saya ada 10 minit lagi. Ni saya nak stop kat sini, janji. Okay, so an experiment is carried out to determine the relative electropositivity of 3 metals, silver, X, and Y. Okay, so kalau kita tengok kat situ, bila kita masukkan X masukkan dekat silver nitrate, okay, berlakunya gray deposit. So bila berlaku deposit maksudnya ada reaction berlaku. So dia akan jadi Ag plus dengan XNO3. Okay, whereas untuk number 2, berlakunya gray deposit juga. So kita ada Y tambahkan dengan Ag, NO3, sorry. So dia ada Ag
tambahkan dengan YNO3. Okay? Tapi kalau yang 3 ni no change, maksudnya tak ada apa-apa yang berlaku dekat situ. Okay, tak ada apa-apa yang berlaku kat situ. Right, so based on the result, arrange 3 metals in order of electropositivity. So arrange in terms of electropositivity, mana yang less elektropositif kepada yang lebih elektropositif. So you akan dapat dekat situ, Ag is the least electropositive, followed by Y, followed by X. Okay, you akan dapat susunan macam tu. Kenapa? 6 markah. 6 markah. Kenapa? Sebab yang pertama, you tengok dekat situ, di mana X, okay, alright. So you kata dekat situ, X can displace silver. Okay, X can displace silver. Jadi, bila dia boleh displace silver, maksudnya X is more electropositive than silver. Okay, and then yang keempat, you ada kat situ Y can displace silver. Okay, sebab based on ni kan, Y boleh displace silver. Okay, so kenapa? So Y is more electropositive than silver. Okay, so yang seterusnya you boleh kata dekat situ, bila kita ada Y letak dalam X, tak ada apa-apa yang berlaku. So you kata Y cannot displace, okay, Y cannot displace X. Okay, so last kali you kata dekat situ, Y is less electropositive than X. Okay, so you dapat kat situ 6 markah. Yang ni yang pertama, kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam. Yang ni extra, satulah. Okay, you boleh dapat kat situ 6 markah. Okay, so Y is copper, name the product form. Okay, name the product form in set 2. Okay, write the ionic equation. So kita ada Y is copper, so kita ada copper plus with AgNO3. So dia akan membentuk CuNO3 plus dengan Ag. Okay, so name the product form. Ini adalah produk yang terbentuk. So kita kata kat situ dia akan membentuk copper. Macam mana tu copper? COPPER, copper to nitrate. Okay, so number 2 dia kata write the ionic equation. Okay, you jadikan dalam bentuk ionic, you akan dapat Cu plus dengan 2 Ag plus. Okay, form Cu2 plus dengan Ag. So yang ini 1 markah, yang ini markah yang kedua, yang ini markah yang ketiga. You balancekan dia, dia akan jadi markah yang ketiga. Okay, yang ni saya tak nak tekankan, nanti you tengok dalam skema jawapan sebab yang ini ada kaitan dengan Cikgu Julia ajar minggu lepas. Okay, di mana berkenaan dengan oxidation number. Okay, yang ni saya tak nak tekankan sangat. Okay, last kali saya nak tekankan yang ini. Kalau you tengok dekat soalan ini, kita ada agar and potassium, hexacyanophthalate and also phenolphthalein diletakkan dalam copper. Okay, they form blue spot. Okay, so iron rusts faster when caught with copper wire. Suggest other metal that can replace copper so that rusting can be prevented. Maksudnya kita nak prevent rusting tersebut berlaku. So boleh suggest apa sahaja metal yang above daripada iron. So bila kita suggest, contoh macam saya kata tadi, you boleh kata magnesium ataupun aluminium ataupun zinc. Okay, anything boleh kecuali potassium tak boleh. So ini 3 je, salah satu. Okay, you dah suggest and then explain why the metal is chosen. Kenapa you pilih? Okay, sebab more electropositive than iron in electrochemical series. Okay, because it is more electropositive than iron in electrochemical series. Include in your answer expected observation. So apa yang kita akan expect observation tersebut adalah kita akan nampak pink spot. Okay, kita akan nampak pink spot. Okay, so to prove the rusting does not take place. So kita akan nampak pink spot can be observed. Okay, so seterusnya kita kata dekat situ explain
no blue. Okay, spot indicates Fe2 plus does not present. Okay, maka yang kelima kita boleh kata kat situ, bila Fe2 plus does not present, maksudnya Fe is not oxidized. So, yang keenam, rusting does not occur. Okay, so rusting tidak berlaku. So kalau blue spot ini maksudnya rusting boleh berlaku. Okay, alright, so itu saja. Okay, daripada saya. Alright, so remember this, don't stress, just do your best and forget the rest. Okay, and all the best, okay, untuk you punya examination and all. Trial is coming soon, so just do your best. Okay, and then don't stress out lah, don't stress out. Okay, and the last from me is that study while others are sleeping. Okay, so sekarang ni already 10 o'clock. Alright, so study while others are sleeping, work while others are laughing, prepare while others are playing, and you will enjoy while others are regretting. So biarlah penat sedikit sahaja lagi. Cikgu, SPM lambat lagi cikgu, buat lab aku lah cikgu, tak boleh. Okay, sebab apa? Sebab it's already about the end of 2021. Okay, so tahu-tahu je tiba-tiba je dah bulan 10. It's already in October 2021. So kalau you kata banyak masa lagi, sebenarnya dah tak banyak masa dah. Okay, dah tak banyak masa dah. Alright, so luanglah masa sedikit. Janganlah berkira sangat you punya tidur tu. Okay, so gunakan masa macam sekarang ni tengah malam ni, gunakanlah masa ini instead of you bermain PUBG, you bermain sekali-kali mak nenek tok nenek apa TikTok apa semua tu kan. Okay, so use this time untuk prepare yourself for you punya examination. Alright, so itu sahaja daripada saya. Alhamdulillah, terima kasih untuk semua yang attend pada hari ini. Saya kembali semula ke kita punya MC. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, banyak ilmu dan tips yang telah dikongsikan oleh Cikgu Nur Sarjana. Sepanjang 2 jam kita bersama pada malam ini. Tak terasa masa berlalu. Semoga majlis kita diberkati insya-Allah. Untuk makluman, sesi ke-9 webinar Jom Score A Plus Chemistry SPM 2021 akan diadakan pada 9 Oktober ini iaitu hari Sabtu jam 3 hingga 5 petang bagi tajuk Carbon Compound. Sebelum majlis bersurai, sukalah saya untuk mengingatkan pada semua pelajar untuk mengisi link kehadiran dengan mengimbas QR code yang dipaparkan pada skrin. Link kehadiran juga akan dikongsi di ruangan Q&A dan akan dibuka sehingga jam 11 malam ini. Dengan mengisi borang kehadiran, para pelajar akan mendapat pautan link bagi skema jawapan kepada latihan dalam webinar ini. Sebelum majlis mengundur diri, kita tutup majlis kita dengan tasbih kafarah dan surah Wal-As. Assalamualaikum dan semoga berjumpa lagi.